Mi oedd gyn Marred lot o scarves, a mae gyn Marred dal lot o scarves. Ti'n barod am hyn? Ynddo. Reit, y sgarff cynta. Ie. Mae o'n cosi dim bach, eich bod yna chydig o wlan yn yma neu rhywbeth. So fe dis hwnna fynd. Geith hwnna fynd. Lyfli. Ie. Geith hwnna fynd. Da ni on y rôl, Marred. Dwi'n fan o'r arian o sy'n rhedeg drwyddo fo. O, ie. Geith hwnna fynd. Geith hwnna fynd. Iawn. Mae pawb yn gwybod bod fi'n licio sgarffio, dwi'n meddwl. A wedyn dwi'n cael sgarffio fel anrhegion, dolyg, penblwydd ag ati. A fyswn i byth yn cael gwared yr heini, de. Fe yn braf bod hi'n cofio lle oedd wedi prynu neu lle oedd wedi cael bob sgarff. Felly oedd gennych chdi sgarff Aunty Nancy, y sgarff glas hyfryd yma. Oedd Aunty Nancy, oedd yn dysgu'n ysgol Sul di roed iddi. A dwi wedi gwisgo fo, a gwisgo fo, a gwisgo fo. Mae o'n gret, de. A dwi'n meddwl amdani pan dwi'n gwisgo fo. Mae hynna, ti'n siarad lot o'ch ti'n siarad am ffrogia doi. A mae'r atgofion ma'n dod yn ôl chdi. Ti'n cysylltu yr pethau hefo. Mae'n dimod braf yn dydy. Reit. Dyn ni'n gweld y banister. Ie, dwi'n wedi gweld hwnna, sbonda